Me ahau hoki yes, me too. He tino pai ki ahau i ngā wā ka riro i ahau te kēmu. I really like when I win the game. E tātari ana tātou mō te aha why are we waiting? Kei a wai te huri, whose turn is it? Kia tere, hurry up. Kei au te huri, it's my turn. E kāo, kāore kātahi anō koe ka mutu tō huri, you just had your turn. Nō reira, kei ahau te huri, it's my turn. E kāo, e a koe te huri mua, you just had your turn before. E kāo, no. Engari yes. Kāore, no. Āe rā, yes. Ai mārika, oh for goodness sake. Hoi hoi kōrua, be quiet you two. Kei a ia te huri, is it her turn? Kei a koe te huri, is it your turn? Āe rā, yes. Kei au te huri, it's my turn.